Ipasu-pasu tangyang ni salun hamu hula-hula nami. Dilo na dua-dua tiko main giring-gir bulong na rata-rata. Disuli tangyang dohot pasu-pasu ni hamu hula-hula nami do tulang nami. Napatulusong ma tuhat na di bata. Masasahat-sahat ni solo masahat matubotean ni tigaras. Sahat may hitamangolo. Di pasu-pasu Tuhan may sahat may tupang gabian. Songonima tupar horasan. Raja nami adat dui molo baritaho kami tuhamu tulang nami do hula-hula nami. Dinaong hujalo hami ak kapasu-pasu butang yang mo Roma hami manoba-noba hamu tulang nami hula-hula nami. Alay didok na dua-dua adorang sobor hat hami didok na dua-dua dan sudat inapudung ya sopalia dan sudat sobaon hula-hula niba tulang niba nang pesipatu paus susadia molutuk songonipian no parkue ni somba-somba nami si titi si hopama golang-golang pangarahuk na odik susadia penahu sombahuk kami di pasu-pasu Tuhan may di hamuna saluhuk na say gulang na pinasuna. Tunggu sampai situ dengan sektor daerah mana ini silang korak ini dulu daerah itu lor dulu daerah asa na ngomong tak tiga horas lang perdalat-dalat asa bagot naman hatto na nandiyan ka turunyan horas na kami naman jalo sa Roma to hamubat ibaganda si Takli na mga inarohan ko ni hita naman kamaragi anong dupe nalaw asa subo manang na adung-adung Nung gabi ito na. Oh, malani. Okay. Jadi, bahasa si Tio-Tio yun. Ato, parusin namin. Asa, pinawang magtungwal, tilok, dinati paruhatan. Dahil ba si Tio-Tio, lang palungo ito hasapan.